Bismillahir Rohmanir Rohim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aijja kissú añí hotá hoiyum añár koumore. Aijja añára Ruáingga zati duniyar kuna fori giyói. Aijja añára gulamir zindigit fori giyói. Añára aijja azadire cúri de félaiyi. Aijja añára bedecót mazé ar zenor decót mazé aikkená gorí kúci faiyí de, aijja añárar Arkanor Madina zobin yián aijja añára fórai félaiyi. Aijja añára 1000 bosór age lóti Arkanor zobinot tái accílam de uggúa zati, añára 1000 bosóror agor uggúa badincá Arkanor. Aijja Mog bagi uggúa Bangladecótti Nepalotti aiyóre tará hoódde yián añárar zobin, eçé honnó Ruáingga nái. Aijja añárar koumor bútore diyó guruf asé, añárar koumor bútore yó bála lidar asé, tará hoçé giyé? Aijja Mog bagi iíne aijja hoódde yián añárar zobin, e zobinor mazé añára baade honíkka girósto gorí nofaríbo. Incálla, añárar zobin yián añárar zobin tákibo de, tuáñra honóttor mazé dohól gorí nofaríba. Aijja añárar rotonore tará hári hári, aijja añárar maa boinore zulum gorí gorí, tará hoto rokomor politikel gorí gorí añárar koumore dinottú dine berastat félai der. Báiyain beggún e rastat aijjó goi, aijjó añára gúmot rói goi. Nizor zobin, nizor rotonot dói honómikka cánti nofaibá. Yián óilde añárar zobin. Assalamu alaikum.